Pidieron ayuda a la fábrica, el camión no está. ¡Tú me daba mi saco y me caí al suelo! Yo ya cogía los tacos, los arrastraba. ¡Que allí venía el camionero! ¡Todavía está ahí por... Pararon más una hora para que le dieran el bocadillo. El camionero salió a la foto de los de Valencia.